miksi nii vähe ära andme siia? Ma ei tea, mis sul on? Kõige nii tahvel. Kollas on kogud. Ole või, sa lähed mängid. Sa lähed mängid. Kaatsu niimoodi, et ära hoog. Mina? Ma kaks lõud. Mitu sa lasnud oled? Kõik, miks see nii palju värvaid? Lähed, kätke! Huvitav mäng see.